Independent Church of India online ministry hmanga rawngbawlna lo thlirtuhai popo, Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk seng cheu a nih. Hi program lo thlirtuhai popoin ei thupui Kristien hringnun ti le inzawma kawng khat beka malsawmna dawng dingin in rengin ditsakna kan hlan cheu a nih. Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Thawn hni Korinth bung 5 chang 15-a inthoka chang 17. Thawn hni Korinth bung 5 chang 15-a inthoka chang 17. Chun a hringhai chu anni ta dinga hring ni ta lova, an thi aia thia tho nawk ta ding chun an hring ta lemna dingin a nih, mi popo aia thi chu. Chuleiin chun tuta inthok chu mihriem en danin tukhawm kan en ta nawh. In hma khan mihriem hriet danin Krista chu lo hre ta inlang khawm, tuhin chu chuong ang chun kan hriet ta nawh. Chuleiin chun tukhawm Krista um chun thilsiem thar a hung ni ta a, thil hluihai chu a bo ta a, ngai ta u, a hung thar ta. Pathienin ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma lawmthu hrilin ṭhangpuina lo ngen ei tih. Lalpa, mi lunginsiettu le mi hmangaitu, hun harsa tak kara khawm um inlang, i thucha hrila ngaithlak theina hun poimaw tak i mi la buotsai pek leiin kan lawm a, i hming inpakin a thar takin i kuoma lawmthu kan hril che. Hi thu kan lo tiem ta hmang hin Kristien hringnun ti hril dingin kan inbuotsai mek a nih. Ngaithlatuhai popo kuoma inpuong la, vawisuna lo ngaithlatuhai le hi program hmutuhai popoin Kristien hringnun le inzawma hlawkna malsawmna ieng kawnga mani pek kan dawng theina dingin i thu kan kuoma mi puong pek rawh tiin i ṭhangpuina le i umpuina Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che a nih. Amen. Vawisun huna hi rawngbawlna fe thlenga thupui dinga thlang peka ei um chu Kristien hringnun ti hi a nih. Piengthar indik takhai mizie ti hi a nih. Mi tin hin piengthar poimawzie ei hriet a, piengthar ṭhatzie le a ṭulzie hretuhai vawng ei nih. Chuong ang bawkin piengthar lo poizie, piengthar lo ṭiumzie le piengthar naw chun hun hnunga a ka khawk ding poizie hretuhai ei ni bawk a nih. Chuleiin chun camp dam le crusade dam le program dang danghai hmangin mi tam tak chu program fe thleng chun Lalpan a sandam a, mi tam takin sandamna an chang a nih. Amiruokchu piengthar intihai hin piengthar nun indik tak amanih, Kristien hringnun indik tak amanih ruok hi chu ei ngaisak ta bek naw niin an lang a nih. Ṭum khat chu kan sungkuo inmela kan lut a. Chutaka chun en ding tam tak el a um a, en nuom tam tak chu kan en tlang a. Chu hmuna chun inchawk ding tam tak khawm a lo um a, kan ṭul le kan mamaw le kan tlin tawkhai chu kan inchawk ve bawk a. Chuong zing lai chun kan ral tieng in pakhat lien rak loa chun a luttuhai popo chu an innui nasa em em a. Hmun danga umhai neka chu room-a luthai chun nasa takin danglamna an nei a. An ri chu nasa takin zuk hriet theiin a um a nih. Chu hmuna fe kar chu ka nghakhla em em a, iem ning a ti aw, khuong lawm lawm a, khu ina lut ta popo chuong lawm lawm a, an innui el chu fe kar kan nghakhla em em a. Keini khawm chun ticket kan zuk inchawk ve a, chu room-a chun kan zuk lut ve ta a nih. Kan hei lut a, a hmasa taka chun darthlalang lien deu hi a lo um a. Chu darthlalanga chun kan piengphung popo lo sukdanglamin kan dung chu sei em emin keini chu ni siin nuizat um em emin a hrana fimthaw ngai lovin chu chu hmuna chun kan innui ṭan ve nghal ta a. A khel hla lo te kan hei fe nawk chun, chu darthlalang ang bawka darthlalang dang an lo sie a, kan kawng tieng po tawi te, a pum tieng po insang em emin hang en ngawt khawma fimthaw hran ngai loa nuizat um em em el a lo um nawk a, nasa takin kan innui a nih. A tawpna taka chun darthlalang dang pakhat an lo sie nawk a. Chu darthlalanga chun kan hang inen nawk a. Kan kawng tieng po sei em emin kan pum tieng ruok chu tawi tein a mi lo siem a. Chu room-a luthai hrim hrim chun an thil hmuin annia danglamna a siem pek a. Chu danglamna chu a um a nih. Unau dit tak el hai, mihriem hi Pathien angpuia siem ei na, Pathienin a dit le a hmangaihai ei nih. Nisienlakhawm Eden-a ei thlatuhai fe thlengin an bawsietna leiin mihriem chu Pathien inthoka ṭhe thlakhai ei lo ni ta a. Suol leia ienga khawm hmang tlak lohai ei lo ni ta a. Suol leia chatuona thi dinghai le chatuon hremhmuna tla dinghai chu ei nih. Nisienlakhawm Pathien hmangaina leia mihaiin Pathien sandamna an hmu pha pha le, chu thil an hmu sandamna chun annia danglamna a siem nawk hlak a nih. Unau dit tak el hai, vawisunin kohran telpuihai, ngaithlatuhai, Pathien sandamna ei changna le einia ei danglamna lo ngaituo ngei ei tiu le. Chuleiin chun vawisuna ei thupui ding Kristien hringnun. Chu hnuoia ka hril nuom hmasa tak el chu Kristien hringnuna dinga poimaw em em chu nun danglam ei nei ngei ding a nih. Piengtharna fel tak nei tahai chun nun danglam an nei ngei ding a nih. Hi taka nun danglam a ti tak hi iem ning a ta? Mi piengtharna an chang chara inthokin annia suol maksan le suol hnawla Pathien dit zawng anga hring chu nun danglam a nih ka ti a nih. Thilthawhai bung 8-na le bung 9-na ei tiem chun Saula mizie ei hmu a, kohranhai a suknawmna bek beka in tina lutin, a nuhmei a pasal a hnuk dawka intangna ina khum hlak a nih. Lalpa inchuktirhai vawin a that tum thu chu la sak suok zing a, hieng thilhai lei hin kohran chu nasa takin an indar ti ei hmu a nih. Thilthawhai bung 9-na ei tiem chun Damaska khaw tlung tawma Lalpa le Saula an intuok a, Lalpan a biek a, Pathien sandamna ropui tak a chang ta ti inla thudik tak ni ngei a tih. Bung 9 chang 20-na chun a danglamna hung tlung ta. Isu chu Pathien Naupa a nih ti chu nasa takin a khekpui ṭan nghal ta a. Kohran suknawmnatu, kohranhai soisatu, kohranhai sukdartu, Lalpa inchuktirhai that tuma vautu, nisienlakhawm ama sandamna indik taka tlung chara inthokin danglamna ropui tak chu a hung tlung ve nghal ta a. Thilthawhai bung 21-na chang 13-na chun Lalpa Isu hming lei chun Jerusalem-a hin khup le vuok chau a ni naw, ka huom thi chen khawm ka huom insawn naw, tiin a danglamna chu ama ngeiin a khek suokpui ta a nih. Ziektuhaiin an ziek dan chun, 1945 Japan rama Hiroshima le Nagasaki-a atom bomb thlak kha tiemtu le hretuhai vawng ni ngei tih. Kha ṭum khan mi 140,000 an thi pha a nih. Vangduoithlak takin pilot a vuongna an kap thlak pek a, pilot chu lungin an khum a. Lekhabu tam tak a tiem a, magazine le news tam tak a tiem a, chu lai chun Holy Bible a tiem a. Hmelmahai ngaidam theina chu Isu Krista um a nih ti a tiem suok a, hriet ta a, Pathien sandamna chang ta ti inla indik a tih. Chu phing chun a danglamna hieng hin a khek suokpui ta a nih. Hmelmahai thina dinga atom bomb ka thlak a ni chun an damna dingin chanchin ṭha ka hril naw ding am a nih? Chuleiin chun vawisunin hmelma ei ni ta naw a, Krista chun unauhai ei ni ta tiin ama piengtharna fel taka tlung chara inthokin a nun danglam chu a khek suokpui ta a nih. Piengthar indik tak haiin an hmu, piengtharna fel tak neihai, Pathien sandamna tlungna hmun hrim hrima chu danglamna tlung sa ve ngei ngei hlak a nih. Kohranhai, Pathiena piengtharna fel taka inngaihai, ngaithlatuhai, ieng angin am danglamna ei nei tawl a ti lo ngaituo ngei ei tiu khai. Ei tulai kohran ka ngaituo hlak a, camp le crusade ei ur em em a, program dang dang khawm ei ur em em el, a ṭha em em el. Pathien sandamna le inzawma hmangruo poimaw tak le vawisun chena hieng ang program fe thlenga Lalpan mihai tam tak a sansuokna, a sandamna khawm a la ni bawk a nih. Chu chau chun Lalpa Isu Krista khawvela hungna san le a thina san poimaw tak khawm a nih. Chuong program hai fe thleng chun mi tam tak tak an piengthar a. Nisienlakhawm piengthar number an tam ang hu chun nun danglam ruok hi chu hmu ding tam tak ei um ta naw deu am a ni aw ti dingin ka ngaituo hlak a nih. Ṭhenkhat lem chun ei thil thaw ṭha nawhai bansan thei chuong lo, ei fak nuom zawng le ei dawn nuom zawnghai khawm maksan thei chuong lo, ei nun hluihai khawm inṭhepui tak tak thei lo, piengtharna fel taka inngai si, mania nun danglam reng reng um ta lo khawm mi tam tak ei um mek niin an lang a nih. Lekha ziektuhaiin ei pi le puhai chanchin 1910 hma tienga an nungchang an ziek a, ei tiem a, ei hriet a nih. Ramhuoihai suklawm tumnain an inthawi a, thingbul le lungbulhai an biek a, zu le sahai an chen a, thina khela pielral beiseina leiin an dam sungin thangsuo tumin thei tawpin sin an thaw hlak a nih. Hieng ang hringnun le lampui an hraw mek lai hin, 1910 February ni 5-in anni lai chanchin ṭha hung tlung ta a. Chu phing chun Pathien an ring a, an pawm ta a. Chuong ang hringnuna inthok chun, chuong ang lampuia inthok chun anni a danglamna ropui tak a hung tlung ta a. Pathien an pawm a, Isu Krista Lal le Sandamtu dingin an ring a, an pawm chara inthokin anni inthlak danglamna ropui tak a hung tlung ta a. An lam hraw tam tak chu suk danglamin a um ta a nih. Inthawina lampuihai an maksan a, zubelhai an maksan a, ramhuoi suklawm tumna an inthawina hlak lampuihai chu an maksan a, thingbul le lungbul an biekna lampui chu an maksan ta a. Chutaka inthok chun lampui indik tak el Krista cross lampui, hringna lampui indik tak chu an lo hraw ta ti ei hmu a nih. Unau dit tak elhai, Korinth hnina bung 5 chang 17-in ei tiem chun, chuleiin chun tukhawm Krista um chun thilsiem thar a hung ni ta a, thil hluihai chu a bo ta a, ngai ta u, hung thar ta a ti a nih. An le unau dit tak elhai, ngaithlatu dit um tak elhai, vawisun hin Pathien nau ei nina le inzawmin eini a danglamna hi ieng ieng am a um a? Mi'n Pathien sandamna fel tak an nei a, Isu Krista le hringna an zawm chara inthokin anni a danglamna a tlung ngei hlak a nih. Chu chu ringtu nuna dinga poimaw em em chu a nih. Vawisun hin ngaituo ngei ta, eini hin ieng ang danglamna am a um a ti hi ei ngaituo ka nuom bek bek chu a nih. Ringtu nuna dinga poimaw em em pahnina ka hril nuom chu Pathien pakhatna an sie ngei ding a nih. Pathien pakhatna ti hi hril dan nuom le hril dan chi dang dang um thei sien la khawm ka hril nuom dan chun thil thaw tinrenga, ngaituona tinrenga a poimaw tak le a chunghnung tak le pakhatna a sie chu a nih. Ringtu indik tak nuna ding chun a hringnuna dingin Pathien chu pakhatna ni ngei ding a nih. Ringtu hringnuna dinga poimaw em em chu Pathien pakhatna ni ngei ding a nih. Thil dang popo nekin Pathien chu a ngai poimaw ding a na. Thil dang popo nekin Pathien pakhatna a sie ngei ding a nih. Ringtu nuna Pathien pakhatna ni ta naw pha pha chun khawvel khawsakna le taksa rama hlawtling inla khawm thlarauva chun hlawsam tho tho ei tih. Genesis bung 6 chang 9-na chun Nova le Lalpa chu an leng hmun khat a. Ieng leia Nova le Lalpa hi an leng hmun khat am a na, lo hei thlir ei tih. Bung 6-na chang 14-na chun i ta dingin far thinghaiin lawng siem rawh. Nova chun Lalpa thupek chu a belsa met a, a deng hawn ṭhen met a. A hun thua fur le ṭhal leiin sun lam a siem a ti um naw. A kuoma Lalpa thu hung tlung ang tak chu a zawm a, a thaw a, a ṭan nghal ti ei hmu a nih. Genesis bung 8 chang 14-na ei thlir chun, a thla hnina ni 27 ni chun hnuoi chu hung ṭawl ta a. Nova le sunghai chun hnuoi ṭawl an hmu a, an suok a ti a um naw. Nova le a sunghai chun Lalpa thu an la nghak a, Lalpa thu an hriet hma chun chang an tum naw. Pathien thu bawk an nghak hmasa a nih. Lalpa Pathien chun Nova kuoma lawnga inthokin suok ro khai, nang le i nuhmei le i naupasalhai le an nuhmeihai le tiin thu a pek a nih. Nova chun thil tinrenga Pathien a sie poimaw tak a. Nova chun thil tinrenga Pathien a sie chunghnung tak a. Pathien pakhatna a sie a. Pathien a ṭawng naw chun chang ding an ngai naw a. Pathien thupek ang tak chu iengtik lai khawm sun lam nei der loin a zawm bawk a. Iengtik lai khawm a hringnuna ding chun Pathien a poimaw tak a a sie a. Iengtik lai khawm Pathien ṭawng hmain ama remhrietnain a chang ngai naw a. Pathien a ti ang pei chun a khawsak hlak a nih ti ei hmu a nih. Hi lei hin ieng a ti Nova le Lalpa an leng hmun khatna san tak chu. Unau dittak el hai, Pathien nau nina fel tak nei hai, ei hringnun hin ieng am a la poimaw tak a, ieng hi am ei sie poimaw tak a, ieng hi am pakhatna ei la sie a? Ka ngaituo hlak a nih. Sungkuo tin hai le kohran tin hai khawmin aw, ei thilthaw tinreng le ei ngaituo tinreng a hin, ieng hi am a la poimaw tak ei la sie a, ieng hi am pakhatna ei la sie a, annawleh ei thilthaw tinreng a hin Lalpa le a la ni pei am aw? Ringtu ni si Lalpa le intlawn ta reng reng lo khawm um pal ei ti inla va um de. Ei thilthaw tinreng a hin Lalpa le a la ni pei am? Lalpa le ni pei ta naw a ni chun unau dittak el hai, Pathien neka ngaimaw lem ei nei a ni pal el thei a nih. Fimkhur ei tiu khai, ei hringnun seng hi inngaituo ngei tiu, ei hringnun a hin Lalpa poimaw taka ei la sie am? Samuel pakhatna bung 15-na, Lalpan Saula Amalek mihai do dingin a tir a. An thil nei po po hla hrim hrim nei loin sukbohmang vawng rawh tiin Lalpan Saula an chah a. Nisienlakhawm Saula chun Lalpa thu nekin ama thu a sie hmasa lem a. Lalpa thu nekin ama thu a ngai poimaw lem a. Lalpa thu nekin ama remhrietna a sie chunghnung lem ti ei hmu a nih. Chuleiin chun ram lak pekin a um a, a tuolbawm kuoma pekin a um a. Lalpa Thlarauin a maksan a, khawhrihan an sawisak ta. Khawvel ngaia hlawtling em em le hnena chang chu a ni ngei. Nisienlakhawm Pathien le inṭhena chau a nih. Unau dittak el hai, ei hringnun le ei khawvel hmang mek ngaituo ngei tiu khai. Aw, ngaithlatu ditum tak el hai, ei hringnun le ei khawvel hmang mek, ei kalchawi mek hi ngaituo ngei tiu khai. Khawvel a changkang deu deu a, ei khawsak nuom dan le ei nuom zawng khawm a danglam deu deu niin an lang a nih. A ṭha ei ti zawng le ei dit zawng hai khawm a danglam deu deu a. Khawvel hi duamnain a sip zo ta a, mani chana lungawi lovin kal ei chawi mek a, mani hma zawn senga kal ei chawi mek a nih. Mi tam tak lem hin chu mani Pathien nekin mani hlawtlingna ding ei ngai poimaw lem a. Mi tam tak lem hin chu Pathien nekin khawvel malsawmna hi ei ngai poimaw lem ta niin an lang. Sienkhawm unau dittak el hai, Isu Krista bo ei hringnun hi umzie tak tak nei chuong naw nih. Isu naw chun ei hringna hin umzie tak tak nei chuong naw nih. Rawngbawltu ei tam deu deu a, kohran a pung duk duk a, biekin mawi le ṭha tam deu deu. Nisienlakhawm Pathien neka sie poimaw, ngai poimaw ei hau deu deu man ta ding aw, ei rama hin Kristien hringnun indik tak hmu ding a vang deu deu ta niin an lang a nih. Ka hril nawn nuom nawk a nih. Rawngbawltu ei tam deu deu a, kohran ei pung deu deu a, biekin mawi le biekin nal a tam deu deu a, nisienlakhawm Pathien neka ngai poimaw hi ei nei lem ta am a ni ding aw? Kristien intihai lai le ringtu intihai lai hin ringtu indik tak nungchang hi hmu ding a tlawm deu deu ta niin an lang a nih. Mi tam tak chun Pathien nekin hi khawvel hin lawmna ei zawng mek bawk a. Pathien a nekin aw, lungawina le hlimna khawvel ei zawng mek ta niin an lang a nih. Pathien nekin khawvel malsawmna hi ei hnawt lem deu man ta aw ti dingin a um a nih. Ringtu indik taka inngai lai lai hin Pathien nekin khawvel thil hi ei thlang lem ta am a ni ti dingin a um a nih. Mi tam tak chun Pathien a nekin hi khawvela sum le hausakna hin lungawina le hlimna ei zawng mek ta niin an lang a nih. Chuleiin chun suma lungawina zawnghai chun suma lungawina hmu chuong naw ni hai a. Nuhmei pasala lungawina zawngtuhai chun nuhmei pasala lungawina hmu chuong naw ni hai. Mi hringnuna Pathien pakhatna a siena chau a le, Pathien a chunghnung tak le Pathien a ngaimawtu chunga chau naw chun hlimna le lungawina tak tak hi khawvelin hmu chuong ngai naw ngei ti. Unauhai, Isu naw chun lungawina tak tak ding hi khawvela um chuong naw e. I hringnun ngaituo la, nangin ieng am i la ngai poimaw tak a? Pathien hi pakhatna ei la sie am aw ti ngaituo ngei tiu. Chuleiin chun Kristien hringnuna dinga poimaw em em el chu thil dang po po nekin Pathien ngai poimaw tak le pakhatna sia sie chunghnung tak hi Kristien hringnuna dinga poimaw em em chu a nih. Kristien hringnuna dinga ka hril nuom pathumna ding chun Pathien dit zawng ang tak hringnun nei hi a ni ding a nih. Hi taka Pathien dit zawng hringnun ei ti tak el hi hril nuom dan le hril thei dan chi tam tak um a tih. Nisienlakhawm vawisuna ka hril nuom dan tak chu suol maksan le hnawl a, ama dit zawng anga insukthienghlim a, ama hmang thei dinga hringnun nei hi a nih. Pathien nauhai chun chuong ang tak hringnun chu ei nei ding a nih. Nisienlakhawm mi tam tak el Pathien nauhai, piengtharna fel taka inngai tahai, hieng ang hringnun nei thei ta reng reng lo, ieng thil thil leiin amanih, nun chauin hieng ang hringnun nei thei ta loin ei lo um nawk rawp hlak a nih. Nisienlakhawm unau dit tak elhai, chuong hunahai khawm chun a dit zawng hringnun ei nei nawk theina dinga inbuotsai le ama bela, ama dit zawnga hring chu Kristien hringnun poimaw tak chu a nih ti hi ei ngaituo dingin ka dit bek bek chu a nih. Ziektuhaiin an ziek dan chun kum zabi 16-na lai khan khawthlang kohran lai nasa takin thlaraua, thlarau nun nguina le chauna a tlung a. Puotieng ena chun changkang em em el a, biekin khawm a ṭha a, an nei mawi a, an hausa a, khawvel thila chu an burip em em a nih. An thlarau hringnun ruok chu an changkangnain a hlie zo ta a. Kohran member tam takhai chu chuong ang khawvel, changkangna khawvel chun a fen hmang mek a nih tiin an ziek a nih. Unau dit tak elhai, ei tulai Kristien hringnun khawm ka ngaituo ve hlak a nih. Hieng ang khawvela ei um mek lai hin, hieng ang hringnun hin mi tam tak chu a fen hmang a, a fen liem mek zing a nih. Unauhai, ngaituo ngei ei tiu khai, ei piengthar hlim lai khan chu, aw, suol simin, thil ṭha thaw dinga inbuotsaiin, nitina Lalpa le inpawl dinga inbuotsaiin, Pathien lekhabu tiemna kawnga dam, ṭawngṭaina kawnga dam, Pathien biekin fena kawnga dam, tu hril le tu tir khawm ei ngai nawh. Nisienlakhawm ei hmelma Diabol Setan hi var takin mi tosan a tum chuong nawh. Ei fena tinrenghai, ei fak zawngna tinrenghai, ei fe le hungna tinrenghai, var takin hmangruo dang dang hmangin, ei hnip zawngna hmangin, ei nuom zawnghai hmangin, mi tam tak, ringtu tam tak chu a hne nawk mek a nih. Johan bung 11-na ei tiem chun, Isun Lazar a keitho thu ei hmu a. Chang 44-na chun, "Sut unla, infetir ro," ti ei hmu a nih. Lazar chu ni li thlana a zal ta a. Nisienlakhawm ama Pathien ropuina an langna ding le, Pathien ropuina hmu theina ding le, suklang theina ding le, ama hringnun siem thara um theina ding chun, "Sut unla," ti ṭawngbau hmangin a um a nih. Ei Kristien hringnuna hin a dit naw zawng, hnawl ding tam tak ei nei mek lai hin, ei hringna ama dit zawnga ei hring theina dinga mi khuoptu sut thlak ding, mi sukchautu sut thlak ding tam tak ei nei el thei a nih. Ei hringnun le Pathien hringnunhai chu lo inzawm ta, ei hringna le Pathien hringna chu lo inzawm ta a ni ngei. Pathiena hringna fel tak neihai ei lo ni ta. Sienkhawm ieng thil lei hin amanih, ei hringnun chu sukchauin, suknguiin a lo um nawk hlak a nih. Sienlakhawm unau dit tak elhai, ei thlarau hringnun sukchautu le suknguitu hi ei sut thlak ngam a ngai a nih. Awle unau dit tak elhai, vawisun ei hringnuna hin Kristien hringnun indik tak hi um a ei la ngai am? Ei fe le hungna tinreng, ei fak zawngna tinreng, ei khawsakna tinrenga mihaiin an mi hmu changin eini hin Kristien hringnun indik tak hmuin a la um hlak am? Mi tam tak el chu biekina hringnun indik tak le mawi tak ei put lai zingin hmun danghaia chuong ang hringnun reng reng nei thei ta lo, put thei ta lo khawm ei um ve bawk a nih. Hmun pakhata naupanghan film an en a. "Pu, film hung en ve rawh, double role a nih," an ti a. Kei khawm chun ka hei en ve nghal a, ka hei thlir ve a. Chutaka ka thil hmu chu a changtupa tak chun a nunghaknu le an lam a. An lam zo a, nunghaknu motor-in a phur a, hlim takin an um a, ama vek chu a double role chu cowboy-in a hung inchang a. Pistol a hung chawi a, ama double role chu sawisak tumin pistol le a hnawt ve a, ang khat chu ni si, an thil chang chu inang ni si lo. Chu hringnun chu ka ngaituo a inthokin tulai Kristien hringnun ka ngaituo ṭan ta a. Pathiena piengtharna fel tak neihai chu ei ni ngei. Ana chu aw, ei rama hin Kristien hringnun reng reng nun nghet um ta lo. A hun le hmun izir peia danglam zung. Zung a kar chang chu changtupa ei va ni thei a, a kar chang chu a cowboy pa khawm ei ni thei bawk a nih. Chu chu ei ram Kristien hringnun a niin ka hmu ta a nih. Hla siemtu chun ring pulpit tlanga van thu ei hril a, hmun danga thu khel hril ei um, ei Lal sin thaw ni ngei tim. Unau dittak el hai, ei hringnuna hin Kristien hringnun indik tak le ei tisa hringnun hi a hun le hmun izirin an lang sawk hlak a nih. Ka ngaituo hlak a nih, chu poi ka ti em em. Chuleiin chun unau dittak el hai, vawisun hin ei hringnun hi lo ngaituo ngei tiu khai. Lekhabu pakhata ka lekhabu tiema chun zawngte pakhat chanchin an ziek a. Chu zawngte chun apple lien te vel hi a lak a. Apple chu a lien leiin a nuom nuomin a tawk el thei naw a, a kut hin a chel a, a chel thei tawk a lien a na. Hang fak a tum a, nisienlakhawm apple a lien a, a bau a chin leiin a fak el thei naw a. A ruolhai lai zawng hun lai chun a fe ve ta a, thingkaua chun an bak kai sup sup a. An voi tieng chun thingkau an chel a, an chang tiengin theira an lo a, chuongchun an fak a, khawp le tlei takin an um a nih. Nisienlakhawm hi zawng apple chawitu ruok hin chu khing tiengin apple a chawi a, khing tiengin thingkau a chel a, theira reng reng a fak ve thei naw a, apple chu inhnik a ni ti chu a hriet a, nisienlakhawm a lien leiin a bau a chin bawk a, a ret thlak el thei naw. Chuongchun ni hni lai a um ta, a ruolhaiin thei an fak a, khawp le tlei taka an um zing lai chun ama ruok chu phingṭam em emin thingkaua chun an ṭhung ta a nih. Ka ruolhai po po khawp le tlei takin theira an fak a, iengtizie kei hi phingṭama um am ka na ti an ngaituo ta. Chu zawngte chun ngaituo suok ta, e, thil dang lei a ni naw, ka apple chawi, ka ta dinga ṭha nia ka ingai, ka khawp dingna dinga ka ingai, ka chawi hin phingṭamin a mi siem a nih. Chuleiin chun hi apple hi ka deng hawn phawt a ngai a nih a ti a. Chuongchun apple chu a lak a, a deng hawn ta a. Chu phing chun a ruolhai ang bawkin a voi tiengin thingkau a chel a, a chang tiengin theira a lo a, a ruolhai ang bawk chun khawp le tlei takin a um ve ta. Unau dittak el hai, hi thu ka ti mek laia ka lungrila um chu, mi tam tak hin chu ei ta dinga ṭha ni awm tak, ei hlawkpui ding ni awm tak, ei thlarau hringnuna dinga poimaw ni awm tak hi ei chawi tawl niin ka hriet a nih. Nisienlakhawm aw, ei Kristien nun sukchautu, ei thlarau phing sukṭamtu, ei Kristien hringnun indik tak el inlangtir daltu, an lang ding daltu, hi hi ei pei hawn ngam a ngai a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, vawisun ieng am ei chawi a ngaituo ngei tiu, ei thil chawihai hi ei thlarau hringnuna dinga poimaw ning a ti, ei thil chawi le ei ngaituohai hi ei thlarau hringnuna dinga ṭangkai ning a ti, eini a hringnun ṭha inlangtirtu ning a ti. Ei ram Kristienhai ka ngaituo phat phat chu hieng hin ka ngaituo hlak a nih. Dit le chawi ei hau em em lei hin ei thlarau hringnun hi a ni ding ang khawm ni zo loin ei siem rawp hlak niin ka ngai a nih. Mi tam tak chu Pathien dit bawk a, khawvelin thla phal bawk lo. Pathien hnung zui nuom bawk a, khawvel thil pei hawn ngam chuong bawk si lo. Voi tiengin khawvel chel a, chang tienga Pathien chel tum tlat. Chuleiin chun unau dittak el hai, a tuor tawk chun ei hringnun hin kal ei chawi mek niin an lang a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, ei Kristien hringnun indik tak an lang theina ding le, eini Kristien nun indik tak a um zing theina ding le, mihaiin fel taka Kristien hringnun an mi hmu theina ding chun Pathien dit zawng anga nun danglam ei nei a ngai a nih. Pathien dit zawng taka nun danglam ei nei ngam a ngai a nih. Thil po po lai, iengkim nekin, ei ngaituona tinreng nekin, Pathien pakhatna ei sie ding a nih. Ei sin le ei thil neihai, ei ngaituona le ei mawphurna tinreng nekin, Lalpa Pathien hi ei sie poimaw hmasa phawt a ngai a nih. Chu chau chu a ni naw, Pathien dit zawng hringnun ei nei zing theina ding a nih. Chu chu Pathien dit zawng ang taka hringin, mihaiin eini fe thlingin, Pathien dit zawng hringnun ei nei pha pha chun eini a Pathien dit zawng mihaiin an hmu thei ding a nih. Chuleiin chun unau dittak el hai, chuong ang tak hringnun ei nei theina ding chun vawisunin hi thu hmangin ei kuoma Lalpan thu mi hril pek sien la ei nuom em em a nih. Lalpan a thu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw seh. Amen.